Longkamurani Loknath Mondir bwskangni drain ganao kwlaijak mankha khoroksa BSF jawanni mang kwthwi. Mung Ishan Chandra Dura, bini nikuma Odisha. Sangrong sal sanja jorani simi kwmajak tongmani o BSF jawan. Paithago Longkamurani Loknath Mondir bwskangni drain ganao kwlaijak mankha bini mang kwthwi. Longkamurani Loknath Mondir bwskangni drain ganao khoroksa BSF jawanni mang kwthwi kwlaijak manmani patimungno kitingwi belaino uanama tei kwmangmao kwlainani nangkha hasteni joto lukurok. Mung Ishan Chandra Dora, bini nikuma Odisha. Sangrong sal sanja jorao bicycle bai khe border amchaio patrolling khlainani bagwi campni ongkhormani o BSF jawan. Aboni yagulo kwmajak tongmani o BSF jawan. Achomsa biyango kwmaui thangkha o BSF jawan. Abono twiwi belai uanama tei kwmangmao kwlai laikha BSF ni kubun jawanrok. Paithago Longkamurani Loknath Mondir bwskangni drain ganao kwlaijak mankha bini mang kwthwi. Ganao kwlaijak bicycle tei bini INSAS rifle. Logi logino IGM sakhamnogo twlangwi thangkha bono BSF ni jawanrok. Phiyaba swkango sojak bini langma hwnwi sakha sakhamnokni saknainairok. Lama ganao BSF jawanrokni mang kwthwi manmani koktwma mankheno IGM sakhamnogo dolaiwi phailaikha Ramnagar outpost ni police rok. আজকে সকালবেলা আমরা রামনগর টিভিতে একটা ইনফরমেশন পাই যে 42 ব্যাটালিয়নের একজন BSF alpha company, ওনাকে আইজিএম হসপিটালে নিয়ে আসা হয়। আইজিএম হসপিটাল তারপর আমরা গিয়ে দেখেছি, ডাক্তারবাবু brought dead declare করেছে। আচ্ছা। ঠিক আছে, ওনার নাম ছিল ঈশ্বরচন্দ্র ডোরা, উড়িষ্যা রাজ্যের, 42 ব্যাটালিয়নের আলফা কোম্পানির ছিল। প্রাথমিকভাবে জানা গেছে ওনার মৃত্যু মানে কিভাবে হয়েছে বা কি অবস্থা ওনারে পাওয়া গেছে? কি অবস্থা, ওনার ডিউটিরত অবস্থায় ওনাকে একটা ড্রেনের পাশে পাওয়া গিয়েছে। কোন জায়গাতে পাওয়া গেছে? এটা শানমুড়া, তাদের চেকপোস্ট রয়েছে, আগরতলা চেকপোস্ট রয়েছে, বর্ডার পিলার নাম্বার, তো, 2022। আপনার নামটা? আমার নাম এসআই স্বপন দাস, অফ রামনগর টিভি। Bahai khe thwinani nangkha o BSF jawan, abono twiwi achaijak tabuk kotor swngmung. Phiyaba thwinai Ishan Chandra Dorani bokhorogo thwi phaijak mankha police. Hakhe sabo butharkha o BSF jawanno, abono twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.